Śpiew większości gatunków drozdów jest melodyjny, głośny, wyraźny, z dość niskimi fletowymi gwizdami i nie ma żadnej ustalonej melodii. Trudno opisać takie śpiewy, bo każdy samiec śpiewa inaczej. Śpiewak śpiewa bardzo powoli. Poszczególne części śpiewu rozdziela długimi pauzami. Jednak co pewien czas powtarza po dwa lub po trzy dźwięki. Takie jak te lub podobne. Właśnie po nich można poznać ten gatunek. Teraz przykłady śpiewu trzech różnych samców śpiewaka. Pierwszy, bogaty, z długimi, złożonymi frazami. drugi bardzo prosty, ale z kilkoma niezwykłymi dźwiękami. Trzeci, znów bogatszy, charakterem niektórych dźwięków przypominający słowika. Kos śpiewa szybciej niż śpiewak. Dźwięki łączy w ciągłe bloki, z których każdy, choć jest nieco inaczej skomponowany, zaczyna się kilkoma melodyjnymi fletowymi gwizdami, a kończy krótkim, wyższym świergotem. Kolejne takie bloki oddziela cisza, trwająca około 3-4 sekundy. Pierw paszkota jest nieskomplikowany, nieregularny, dość monotonny i złożony z gwizdów podobnych do gwizdania kosa. Nie ma w nim bloków takich jak u kosa, ani charakterystycznych dla śpiewaka podwójnych powtórzeń. Pieśń kwiczoła jest całkiem odmienny. Niemelodyjny, szybki, prawie bez paus i bez fletowych gwizdów. Składa się ze skrzypiących, szorstkich świstów, bez wyraźnego porządku. A teraz słowik szary. Jego śpiew jest bardziej skomplikowany wyższy i szybszy niż śpiew drozda śpiewaka. Najpierw pojedyncza zwrotka złożona z aż ośmiu rozmaitych elementów, która z różnymi zmianami powtarzana jest co kilka kilkanaście sekund. Piew słowika jest bardziej uporządkowany niż śpiewy drozdów i jednocześnie bogaty w bardzo różne dźwięki. Charakterystyczny dla słowika szarego jest szybki, suchy terkot na końcu zwrotki. Tu koncertuje razem ze śpiewającą kapturką, kosem i sikorami.